Mae pob un ohonom yn defnyddio tua 150 litr o ddŵr bob dydd. Ond pan fyddwch yn cael cawod neu'n fflysio'r toiled ac yn gwylio'r dŵr yn diflannu lawr y draen, ydych chi erioed wedi ystyried ble mae'n mynd? Mae'r holl ddŵr gwastraff yr ydym yn ei greu yn ein cartrefi, ein hysgolion a'n busnesau yn mynd ar daith hir trwy rwydwaith dŵr Cymru o carthffosydd sy'n ymestyn am 36,000 kilometr ar draws y wlad. Ar hyd y ffordd, mae'n ymuno â dŵr gwastraff arall sydd yn cynnwys gwastraff diwydiannol a glaw sy'n syrthio ar ein ffyrdd a'n trefi. Mai dŵr yw 99% o'r hyn sy'n rhedeg trwy'n carthffosydd, mae hefyd yn cynnwys llawer iawn o amhiredd. Felly, mae'n hanfodol ein bod yn puro'r dŵr gwastraff hyn mwyn i ni allu ei roi yn ôl yn ddiogel yn yr afon neu'r môr mwyn bod yn rhan o gylch naturiol y dŵr unwaith eto. Ac mae hyn yn digwydd yn un o'n weithfeydd trin dŵr. Dyma'r ffordd y mae dŵr gwastraff yn edrych cyn iddo cael ei drin, a dyma'r ffordd y mae'n edrych ar ddiwedd y broses. Rhwng y ddau, rydym yn ei rhoi trwy ystod y brosesau i'w wneud yn ddiogel. Enw'r cam cyntaf yw sgrinio. Mae dŵr gwastraff yn llifo trwy rydill metal sy'n tynnu gwrthrychau sy'n arnofio fel cadachau, ffyn cotwm, clitiau a phlastigau. Mae'r rhain i gyd yn cael ei rhwygo, eu cywasgu a'i casglu mewn sgip, eu hanfon i safle tirlenwi. Ar ôl hyn, rydym yn arafu llif y dŵr gwastraff trwy sianeli graen mwyn i'r graen a gronynau trwm eraill setlo ar y gwaelod a chael ei tynnu oddi yno. Mae deunydd organig yn aros mewn daliant yn y dŵr. Unwaith mae'r graen wedi cael ei dynnu oddi yno, mae'r dŵr gwastraff yn llifo i mewn i'r tanciau setliad sylfaenol, lle mae'r gronynau solet man yn setlo ar waelod y tanc. Gelwir hwn yn llaid. Mae'r dŵr glanach yn llifo dros goredau'r tanc ac ymlaen i'r cam nesaf. Caiff y llaid ar waelod y tanc i grafu i ffwrdd ac mae'n mynd ymlaen i gael ei drin ymhellach. Mewn rhai gweithfeydd trin dŵr, rydym yn creu trydan o'r llaid. Gelwir hwn yn bŵer baw. Mewn gweithfeydd eraill rydym yn prosesu'r llaid mwyn i ffermwyr ei ddefnyddio fel gwrtaith. Yn ystod y cam nesaf, rydym yn trin y dŵr yn fiolegol. Rydym yn gwneud hyn mewn 2 ffordd wahanol. Mewn hidlwr biolegol, rydym yn lledaenu'r dŵr dros wely dwfn o gerrig bach. Mae'r gofod rhwng y cerrig yn galluogi'r aer i gylch droi o amgylch gwely'r hidlwr. Wrth i'r dŵr ymdreiddio, mae bacteria, ffwng ac organeddau eraill yn bwydo ar y deunydd organig yn y dŵr gwastraff a'i droi yn ddŵr, carbon dioxid a nitrogen. Gelwir yr ail ddull yn broses llaid wedi actifadu. Yma, rydym yn aflonyddu ar y dŵr gwastraff trwy bwmpio llawer o aer i fewn. Mae hyn yn cadw'r bacteria yn llawn ocsigen a'i galluogi i amlhau. Mae'r bacteria hyn wedyn yn bwydo ar y deunydd organig yn y dŵr. Yn ystod rhan olaf y broses, mae'r dŵr gwastraff yn llifo i mewn i'r tanciau setlo, lle mae'r llaid wedi actifadu a'i ddefnyddio yn setlo, gan adael hylif glan clir. Mae'r dŵr hwn neu'r ylifiant terfynol bellach yn ddigon glan i ni ddychwelyd yr afonydd a'r môr, lle mae'n ymuno â chylch naturiol y dŵr, mwyn ddechrau ar ei daith unwaith eto.